Karai mbo'ehára tembikuaajára David Galeano Olivera, ha'éva Ateneo motenondehára Paraguái retã tuichakue javeve ha avei ambue tetãme oĩháme Ateneo de Lengua y Cultura Guarani. Oĩ ñanendive ko pyharevépe kuñakarai tembikuaajára Sabina Núñez, ha'éva mbo'ehára Ateneo pegua ha karai David rembireko. Avei oĩ ñanendive ko pyharevépe Licenciado Alcides Rivas, Supervisión de, Supervisor de Control Administrativo Departamental, oĩ avei ñanendive Licenciada Mariela Alegre, ha'e hína ou de la Junta Municipal ñanemoirũvo. Avei oĩ ñanendive hína ko pyharevépe mbo'ehára tembikuaajára Ana Dora Leguizamón de Rojas ha avei Mónica González de Barrios ha'ekuéra ou táva Mbujapeýgui ha avei ñanemoirũ hína kuñataĩ Deney oúva hína avei Mbujapeýgui. Oĩ ñanendive ñane mbo'eharakuéra, mbo'ehára Lilian Marta Esperanza Almada de Gamarra, oĩ avei ñanendive Licenciada Nidia Duarte, Licenciada Fanny Rodríguez, Licenciada Celsa Lina González. Avei oĩ ñanendive mbo'ehára Luisa Díaz, ha'e akóinte ohayhúva guarani ñe'ẽ, ou avei ñanemoirũ, ápe oĩ ñane mbo'ekuaaharakuéra pyahu ha avei temimbo'ekuéra omohu'ãva hína ikuaapy ikuaaypy Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ryepýpe. Sy, túva ha opavave ñane angirũ oĩva ñanendive ko'ápe, tapeg̃uahẽ porãite ko pyhareve porãitépe. Ko árape ore rovy'a ha rovy'aitevéntema peime haguére orendive, ñañomoirũmba haguére. Aguyje tenonderãite Ñandejára ha Tupãsy ñoheja haguére ñaime ko pyharevépe oñondivepaite ko'ápe. Aguyje peẽme pejúre oremoirũ. Ko ary kóvape 2025-pe ajépa jaguerekókuri hína Sesquicentenario de la Epopeya Nacional 1864-1870. Avei ñanemandu'a kuñakarai Escolástica Barrios de Gil. Péva hína ha'e pe kuñakarai ipy'a porã va'ekue ha oñepyrũ va'ekue he'i hapichakuérape, Ñame'ẽna ko'ã jarekomía ikatu hag̃uáicha ñane retã oñakãrapu'ã. Ha péicha itaju ha'ekuéra oñepyrũ kuri ajépa ome'ẽ. Ha opavave kuñakarai oñemoirũ kuri ajépa, kóva ko kuñakaraíre ha'e, upévare oñeromandu'a héra. Ha avei ndaikatúi ñanderesaráiva ajépa homenaje al centenario de la Guarania. Karai guasuete don José Asunción Flores, ha'éva pe omoheñói ypy va'ekue ñane retãme pe purahéi ijojaha'ỹva avave tetã oguereko'ỹva. Pe Paraguaiñoite oguereko ha'éva hína pe pumbasy, pe guarania. Ha ñande jaikuaa hína jepa péva omyasãiha ñande jepokuaa, ñande kuaapy oparupiete mundopýre. Ajépa, pévare ha'e ñande jaikuaa oparupiete. Ko pyharevépe ningo ñande aty ñamomorã hag̃ua ñande poyvi pytã morotĩ hovy, ñane retã Paraguái, ñane ñe'ẽ guarani, ajépa ikatu hag̃uáicha ñamomorã. Ha ko pyharevépe ha'ekuéra omohu'ã ko tekombo'e tuichaitéva ha'éva hína mbo'ekuaahára oikóva chuguikuéra. Péicha ha'ekuéra heta kuri oñembosako'i, heta mba'e ohasa kuri ha'ekuéra. Sapy'ánte oĩ kuri he'íva apevéntema che. Ha roho jey rei, roho rei jey hese. Amoite mbo'eharakuéra, mbo'ehára Fanny, ha'e omba'apo hesekuéra práctica docente-pe, con mucho cariño, con mucho amor. Ha pe ikuerái javéma hikuái he'i jey chupekuéra, Dale katu, jaharei katu hese. Mbo'ehára Lilian ha'e omoñepyrũ añakuri hendivekuéra, heta omoirũkuri chupekuéra. Mbo'ehára Lilian ou táva Paraguaýgui oremoirũvo ko'ápe ha omba'apo hag̃ua orendive. Mbo'ehára Nidia, péva katu ningo oñembosete voi hesekuéra. Ha'e akóinte pukavýpe, py'arorýpe omoirũ chupekuéra. Ha avei licenciada Celsa Lina jepa, ha'ékuri omoñepyrũ imbo'epy ko'ã temimbo'e ndive. Ha péicha ha'ekuéra kuri omoirũ ko'ã temimbo'épe ko'ág̃a ha'éva ha'étamava hína mbo'ekuaahára, ikatu hag̃uáicha omog̃uahẽ hu'ãme ko tembiapo tuichaitéva Ateneo rembiapo ajepa. Ñande jahechahápe guarani reko ha'ehápe ñande reko tee, ha'ehápe guarani pe ñande rapo tee, nuestra raíz. Péva rehe'ỹ ñande ndaikatúi jahávo mamove. Péicha avei ko árape omog̃uahẽ hu'ãme che remimbo'ekuéra mitãkuña jevaite oĩva moite jaturupépe, ha'ekuéra hína oĩva mbo'ekuaa ypýpe, curso básico omohu'ãva hína ko árape. Avy'aiterei ha'eháicha peẽme ñaimére ko'ápe. Aguerekókuri amoñe'ẽarã, ág̃a katu che añe'ẽsénte penendive. Ha ko pyharevépe avei ha'ese heta mba'e ág̃a katu mbyky ñande aravo. Ha ha'ese peẽme ko árape vy'apavẽ pe pehupytývare. Tuicha mba'e ko pehupytýva. Ha aníkena peheja ko'ápe. Pévakena pemyasãi, ani pemosarambi, pemyasãi oparupiete. Ñane ñe'ẽ guarani ha'e hína pe ñanemombaretéva ha ñanemoambue añetetéva opavave tekovégui ko yvy ape ári. Sapy'ánte he'i ñandéve ñande rapicha, Licenciatura en guarani nomás piko tenés. Ha ore ro'e voi chupe licenciatura en guarani nomás, si que luego, ajépa, ñane ñe'ẽ guarani ñambotuicha va'erã ha ñañe'ẽarã opa rupi ha ñati'ỹre. Aníkena petĩ peipuru hag̃ua pe guarani. Peipurúkena pene remimbo'ekuéra apytépe ani pembo'eha kotýpente, peipurúkena opa rupiete. Ani petĩ peñe'ẽ hag̃ua guaraníme. Avei pembo'évo, hi'ãite va'erã pembo'e pukavýpe. Sapy'ánte ko pe ñane remimbo'ekuéra pe pukavymírente oikotevẽ. Sapy'ánte ko ou hasymíva hína pe iñe'ãngua guive ha pe nde repukavymívo chupe tuichaiterei rejora. Pévare vy'apópe ñe'ã ñambo'e. Ha aníkena pepyta ko'ápeti, pehoreíkena hese. Toikókena pendehegui mbo'erekokuaahára, magíster en lengua guarani. Ha toikókena pendehegui mbeguekatúpe tembikuaajára avei. Aníkena peheja avave oñembohory penderehe pene mba'apohápe ha moõvete. Aníkena peiko avave rembiguáirõ araka'eve. Ha aníkena peheja oje'e penderehe aichinjáranga. Mba'ére, la dignidad humana es demasiado importante. Aníkena pejéti akonsegi ko che trabajorã, porque ustedes van a rendir y van a ganar un concurso. Y un ganador de concurso nunca es don fulano ome'ẽ che che trabajorã. Ajerovia pende rehe. Aikuaa peẽ pejapotaha heta mba'e porã. Hi'ãite akói penembarete, pevy'a, penekyre'ỹ ha pehayhu opavave pende rogaguápe. Vy'apavẽ opavavépe, aguyje.